Suba limang dina mémé kelawan bapa sing san ngelah sebengu kapin putra. Kéngkén trima daya, trima daya. Dadian beli sendiri. Kéto suba sayang, terus panggil mama. Jani dulu, dia semua. Banyak dulu. Nak suba teman sebagai dia. I mémé kelawan bapa suba maan makenyem kapin nyumun. Nah, mugi wastu ya, pang sing makelo mémé kelawan bapa, mesem sebeng kapin beli kita masih kumpulan. Jani kéné suba. Lanturang beginan irama. Apa nu rainan yu masih bin mani bin tuah apa nu rainan. Nah, jani alih masih lu alih nyumun. Beli jangan lantur ngalih ya. Wah, Li. Jani bareng ngalih, Mbok. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang di makan lain ini. Ini buat ajak di dalam tinggal di dalam ada. Nggih. Kalau ingat ngadeng-ngadeng pang sing kanti mesret di dulu, kan? Ini perjalanan. Neng-neng di tengah alas apa nih? Ih, cowok, cewek. Nih, konden sadar suba nih. Ah, ngerti nih? Konden beli kenal sama genit ngajak tiang. Dak sopan tahu. Eh, apa alasan? Cuma mau cewek. Ayo, bencong. Hei. Duh. Eh, masih ingat nih, Cito. Aduh, udah turun, udah turun, dia kan bisa dia tuh. Ini mau ngobrol dah, ya, kayak rumah. Aduh. Tadi beli nama kata gitu. Adan tiang. Adan itu. Adan tiang. Lesekan. Lesekan. Apa nih bensin? Anu nih. Takon. Takon nih. Anu nih. Apa dah? Anu nih ada leleh panda. Solo sana. Eh, apa nanti? Solo. Gila Pandan Wangi. Ganti ada. Tapi itu. Gila Begawati. Ada. Orang tak tahu. Lo. Lo. Beli ngorahin Ilo nah. Bedik-bedik malih Shaun the Sheep. Ada kita nih. Sing bunyi. Aduh, sing kéné. Yén gelah kan rayu, sinah lélon. Wéh. Ilo Pandan Wangi Déwa. Beli cutetné demen ngajak Ilo. Itu udah poin sih. Udah poin. Bes mara iraga kecunduk. Jeroné orang demen ngajak dia. Nak kénkén sujatiné jero? Ih, sing tawang gelahné. Nih, nih, mirip dulu. Ilo, mirip sing tawang. Yén sujatiné beli. Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Pas. Nih. Oke. Kénkén ini, kénkén. Sing boleh macam ini, ha? Apa kata orang ini? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Mara calon raja, cek aja, calon raja. Yén sing ada bukti nyata, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, adi calon bapak dasar. Saja mara calon air berempat abet. Yé, né lagu mi ngawak munyi. Sin, sin. Yé. Harga diri gelahné. Harga diri jatuh niki tuh. Ilo. Bén cepok beli petakon marang Ilo. Ilo nyak apa sing ngajak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampun, Ratu Agung. Yadiastun Ratu madeg natab, wibohé natab Ratu. Cutet titiang nénten ngiring, Ratu. Iya, iya, iya. Sip, gimana? Sin, sin. Tukas kéné jani. Rayu yu, rabajang, rabajang, rabangsa. Pasti, ya. Rayu ya sing nyak. Jak paksa. Arah, ya, ayo. Sikat. Wéh, kesanggul nih. Wéh, wéh, nyeci, nyeci. Cacat cai bancengan. Eh, iya, cacat tuh. Yo. Paman karo paman ko. Niki Gusti Patih, campah lemo niki. Menang Cokor I Déwa wangiang titiang. Muputin wong tua. Yén kula kéto, ragané ning paman. Isin dulu, Déwa. Yéh! Uli makelo bang waké ngantos akan melakat. Ai, ngentuk-ngentuk, éko dayané aku. Dong daya corah kéngkén ka jalan cai ini. Dong kéné, ya cai ini. Iya, cai sing nawang gelahné. Iya. Gelah calon raja di Mertapura. Wéh, badak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Oh, paling kos tapi dengan aku. Ijo kena cepet. Kéngkén ya cai ini. Paman, ragaten. Jelema cenik lebihan kerepet, lebihan tutup. Yo. Nah. Sing lewung lakatang kelas jadi. Ai, nake matiang waké, nah. Kéngkén jenyet cai né. Waké sing lakar pilih. Lebihan raos, cai wong tutup. Komen man jago yo. Gua keras tuh ban cai. Lalu, Kéngkén, Paman. Mangdané nénten doang ngamatiang wong tani. Kéngkén ya, Paman, jani. Apa niki ring tengah alas? Ayo. Sang Hyang I Macelan, I Singa, mespes nak bukit tulung. Kéwala. Sambatan ini I Patih Agung matiang nak bukit. Bangun, ngiring, tingalin. Cuat. Adi rasa. Yo, mirip boy déwék. Masa serep ke désa-désa. Adi rasa sakit waktu. Tondén ada pikun spesial. Bakal manggil ke dinas waktu. Kéwala, sing dadi déwék. Yang semua ada usaha, pasti bakal orang déwék. Urip tengah alas berjalan. Dadi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi di ngentik-ngentik. Nyén mirip lempoh. Dadi rasa lén prabawan anak alit. Nyén mirip sujatiné. Sing jadel lén Dwagung Putra, Dwagung. Dados kadi asapunika. Dados kadi asapuniki kawéntenan paduka. Cecek pasrahke pangéran. Dados nuwun Déwa Agung Papinicita. Titiang puniki wantah pianak Bapak. Lugra, lugra Déwa Agung. Menawi Palungguh Cokor Déwa nénten uning. Titiang boya ja wénten paman druwé, pangabih ring jagat Martapura. Ngiring alon-alon. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé, ngawé kadi sapuniki kawéntenan Palungguh. Titiang kabayang-bayang ati, Paman Agung. Di Paman Agung. Eh, di Paman Agung, di Agung lah hebat. Pang sida ja, Agung Madé ngadeg. Tiang jero pada waktu. Né sing jadolé titiang lah pianaké. Heh. Mirip pupu karo ngopal. Rikala kéné majalan cainé, rikalané kamargiang ané madan gamya gamana, né amah suba jani karma pala nah. Beli Werda. Ya, no. Kira beli. Ya, anu, adin beliné, pengabih ring jagat. Né pianak beli né. Di Madé Segara né. Kemudian anu, madu agung, agung, ayo anak né. Dadi beli Bramantya, dadi betul kabeh pianak. Kéwala, tingalin beli. Kalung ané anggon, ané anggon beli pianak, sing jadeg. Sing kena bukti murdané jagat di Mertapura. Sing jadeg Dwagung Putra, saking jagat Mertapura. Tuané sapa? Mati, tuané sapa? Tuané nyokok, nyokok. Aduh, Dwagung. Aduh, aku. Iya. Wong beli kematian. Aduh, sing pati. Aduh. Bapa kelawan mémé sing pantes buka kéto. Kapan bapa kelawan mémé muka pira titiang mriki. Lugra, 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 titiang lugra. Menawi bari-bari pikayun Palungguh Cokor Déwa. Sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin. Wagung Putra, atur titiang lugra. Itu masih Kliwon, aja lah. Abang sida nilai, sida tunggu. Aduh, kampil kepulangan. Baik, baik, baik. Sang, Paman Namo, mun kénkén pajalan Paman. Wéna, nyén ané ajak Paman tangkil sampun gelah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Dwagung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi Wasa. Sida raris titiang nagingin pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin lugrayang aksi-aksi Ida Yanak niki. Niki sampun putran Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten tios Radén Jaya Prawira. Nénten malu, Paman. Udah Paman tadi ngangkat anak lanang ini punapi srana. Lugra, lugra, matur sisip, titiang. Indayang aksi Ratu Dwagung. Kalung sané anggén ring anak alit niki, boya ja wénten sira. Maka dikena murdaning jagat Mertapura. Indayang aksi. Hah? Mirip Paman Sukonawan. Bener cara Paman. Né sing nyedelin wah, wah, wah. Udah Paman. Kalau nganangin sing nyedelin wah, ada landol di puri Mertapura. Né mula dimadan kalung mati pules. Paman ngaku, kénkén Paman kecunduk apa itu? Lugra, lugra, lugra. Rikalaning titiang maseserep ngereh waktu. Panggih titiang waktu ngelempok, ngelempok ring manut baos. Kebayang-bayang olih ipun Patih Agung Ratu Agung. Coba Paman Agung. Paman Agung yang berat apa nih? Bang, mendingin ben aja Paman tangkil kapan iki lah. Bro, Sang Dwagung bisa. Nyalit genah beli mantuk. Nawang titiang Déwa Agung Lingsir. Yukti titiang sané ngemban anak nyalit tentu titiang pianak. Ida Hyang Asri malih inggih puniki Sang Raga Pawitri. Nénten ja wénten sios wantah. Saking jagat Candra Buana, Déwa Agung, dumun titiang kasayun, mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Ida Hyang Asri anak alit niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat Candra Buana. Cening Ayu, kéto masih cening bagus. Nunas sinampura ibuné. Riantukan mara cening sida kacunduk sareng ibu lan aji. Lugra, lugra, Déwa Agung. Menawi sampun raris manugelang ririh kadi semangkin. Déwa Agung Putra taler sampun raris kemanggih. Samalih kasuécan Widi. Déwa Agung Putri saking jagat Candra Buana taler sampun. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali. Duk sané riin. Anaké alit maka kalih sampun raris kajatuh. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas lugra. Ledang lanturang mangda sida masikian lanturang upakara mawidi-widan. Hah? Benar tuh, Kak. Yén bagus. Sadurungé Déwa madep ratu niki ngentosin linggih aji. Punang Déwa nglaksanayang upacara pawidi-widanan. Mohon. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi-widanan, punang raris Déwa madep ring hiburan mata. Di Paman Agung, niki lho. Mas Nugroho titiang Aji Agung, kita dalem. Yén kadi asapunika tiang wecanang Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah sih. Mohon ledang pisan antuk kapametan titiang. Eh? Oleh niki Déwa suba manajah-ajahan ditu di padukuhan. Melajah Déwa lantas tekén saluaning kuburan, melajah tekén saluaning prani. Tuh, mula patut anggén Aji ngentosi linggih Aji niki. Dumugi raris. Wisudané Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat Kerti.